2026 kum August tha ni 4 ni, Nipi zawh ni ni ni, nisim tha an pan i thalahna tu Lai Thiangtho mun, Hebrew-te a lian 1, a no 7 pan 14. Ahi hang Pathian in vantung lalangte huvau ahih leh, Pathian in a vantung lalangte vui suahsah a, a nasemte siam meikuang suahsah hi, ci hi. Tapa huvau ahih leh Pathian in, Pathian awng, na ngamsia a tawntung a tawntungin kip tu hi. Nangma in na mihingte thutangtaw na uh hi. A man thute na dei a, a man ngawl thute na ngaimawh hi. Tua hu in Pathian, na Pathian in nang hong teel zo hi. Tua ciang na lawmte a piah sangin nang tungah lungdamna le upatna a lianzaw hong pia hi, ci hi. Ama in a ci lai na panin, Topa awng, nangma in a kipat cilin simlei na bitphua hi. Tua ciang na khut mama tawh vantungte na vawt hi. Tuate mangthang tu a, ahi hang nang na kip tu hi. Tuate in puan bang lui-in sia tu hi. Amate lahtong puasil bangin na thep tu a, puan bangin na lai tu hi. Ahi hang nang na hih leh a tawntungin na kibang a, na nuntakna a bo ngei bua hi, ci hi. Pathian in a vantung lalangte khatpo i tungah, na ngalte na piangnuai ah sisanin kong neisah mateng, ka ziatsang ah to-in ci ngei ngawl hi. Tua ahih leh vantung lalangte sia bang ziam? Amate sia Pathian nasem thate hi a, ngupna a sang tute a hu tu-in a sawlte ahi uh hi. Vantung lalangte sia Pathian nasemte hi a, ngupna a sang tute a hu tu-in a kisawlte ahi uh hi. Hebrew-te a lian 1, a no 14. Pathian hong piah huna. Ngasaman Scott Thompson sia thatang ngawl zan khat California tuipi val Santa Barbara tuidawh sungah a ngunkuang tung pan tahsuh a, suahtak kih tu-in kilam en ngawl hi. A ngunkuang sia a set mit ngawl ahi kom tui op in delka leh phazo nawn ngawl hi. A khualana ah a om namngim taw na tau kung dong khuazing sungah tui op tu-in hanciam hi. A lametna bo tu a kipat laitak ama tawh a kinaina ah tui kipiah khat za hi. Tuipi sahampui khat tawh tawmvei sung tui op khawmin namngim tau sangah saham in sawn hi. Nai 5 sung tui a aw zawh ciang a khuala mama tuipi tui teng kantan thei a, ama a suatah tuipi sahampui sia ama a hu tu-in hong kipuah vantung lalang khat hi, ci hi. Hebrew-te Lai Thiangtho atpa in vantung lalangte thu a sonna ah amate sia Pathian nasem thate hi a, ngupna sang tute a hu tu-in a kisawlte ahi hi, ci hi. Hih kammalte in Jesu ii vangliatna puala a vantung lalangte sia a lamdang le a vang neite hi, ci-in ama ii ngeelna ahi eite hong ngupna tu-in a omte hi. Jesu in na theampo ama ii a vanglian kammal tawh hong kiamcing hi, ci hi. I kiim i paam theampo ah a kimu thei ngawl thumaante sungah Pathian in vantung lalangte hong pua a, Jesu ii lungdamna thupha a sangte theampote hu tu ahi hi. Khatveivei khuazing sung i zan hunte sau a, kantan zo ngawl tu-in i kingaihsun hi. Ahi zong ama in i kisapnate hong hu tawntung a, ama in hong sawnin hong hu hi. Bangbangin Pathian in na lamet ngawl het huna hong puah ziam? Tuni-in midangte hu tu-in koi bang hong zang tu ziam? Hong it Topa Pathian awng, na theampo nong kicinsahna ka heahna hu in nang kong pawh hi. Ni khat ni ciang a tawntungin nang kong pawh tu hi.